drepin af waifunni mínu. Yeah. Ég heiti þinn, þú veist. Oh my god. Var að black press að draf þig. Já. Ég er hér. One out, four remaining. Behind you, Gnosha. Oh god, það var skemmtilegt ljóð. Hann er hliðin á Gnosha. Changing back. One friendly operator remaining. Come on. Hann var hann að vinstra með þér. Four eliminated. Mission successful. Næsti ace after, þetta grínast. Fæ að reis. Það er hlustur ekki á mig.